Penyebab bunyi adalah ini ya bosku, matahari atau pegas diafragma ini udah aus dan udah keter. Ini sudah saya belikan yang ori ya bosku, usahakan kalau yang untuk pegas diafragma ini yang ori, harganya sekitar 775. Kemarin saya beli 775, tapi sudah saya pasang, belum saya videokan. Yang baru itu sininya enggak ledok gini, enggak aus gini. Ini kan aus. Ini tempat dudukan drug lakernya. Drug lakernya tidak bisa menekan secara maksimal, mengakibatkan bunyi. Kita cek sekalian untuk drug lakernya, tapi bunyi drug laker enggak begitu ya bosku. Ini kita cek, kita putar, masih seret, dan kalau masih agak ada seretnya gitu masih normal, tidak besar. Langsung kita coba. Yang bunyi ini transmisinya, bukan drug lakernya atau pegas diafragmanya ya bos. Kita coba, sudah enggak bunyi. Oke, ready. Terima kasih.